angkho lai kya mai simi box hau nyai yang tola te hinde bor angkho lai hingke nor mai chong mai ji oro waisa sung tiga raja phaimani mama no tiga ra phaimani 9 mas ni chini station ni jaga o thanani bagai gari ke yang te matalang mai jat ambagai sung yang te lama yang te bo thangmano yang te hapkan ka direct ei ko amo si panai oro le himai sima thang to lama hamia oh station kina kina are lama kina kina gai jaga hamia ambagai ang khorka bok sajung thangu ara bathak tongoi thu engke ang ka yang te himai phainai ang tamjang dre lama kiskiru tabo aja kina kina wathi bagan ekdom pora muya ongkhoma jara khai wachini kor rogo muya phai jom haibe hanyo lubinang tong ta hepano buni ba yagra rageta engkai wo eng ukul ko khnok tong bala angka bagai kon khai rageta ko omore school thana bagai ongkor ka ang project serai no khasal nei takhe pori deyata bojaga thangai jong hongke sini segon bagano thangya pora 2-3 bosor ngai jongkha bodi hai obostha ang tokha bubu phangrok tan abo nanya ni bagai thangai jong bui tan phon kon to khaime ya tam khanyai kutugoi sim kai phai mana ja thamji tong kai mora rak o station parang eng kinar tai segon bagan bisingo tongo ya jaga o thangai jong sang tabuk sin jaga parang nya yang station kinar tikhe itcholing habla kya sang tabuk oro tam problem sajaman yang phai dom ko tola o jaga o tola harwa geda ar bui ha khurlayo hingkai ha kwa go jaga thango eya suksi problem o jaga tai koni ke jon sai tola di giwo aingo kai ingo kerja khuti gor kaise khuti no ka asuk jara ke tren khorang khana hotiro ako tren station bai sigana hangkai jeng bai ki ha salti bara jaga ambagai goja geta phaija gya baloso ta cheo khebo pregnant rok ngene bo sarong ngai tong hangkai tak se phaija go pora charai nya sini phaiman yang di ke huk khanya ni bagai ra khana hangka oro charai ma sai ko muya phainai muya khugui dong ha tongbo bana koro bufang phangsa right lang thangka mane kono khogui rawiya obo mane obo nana hani sajakta hangke sungno saya karinyo talang na khai talang mano hepano angko sana nangya haitei ko hangke borok agi sajakta 3 bui toni reja hingke abora itlangnai hinai je kon somoy phano hingkai talang khata ya o jaga o hablagi na tabuk station buskang niwo jeng thangmani ki kuyang tei thango yang suja thang haike hingke tabukai oro kisa habai thang lagi ran mikhum rok de per gandiri rok buting tong ma kha tong thongi ko mui morong bosok mane bolai kalai iko bufango markhai mikhumu pero to weng tola digiwo hingke wati waya suk peper na pere sido kola nanya gena hepena ko mo saya ja chiperi jong o weng tola digiro peru pura thaskai sin sejna thaitika karak khatha masale atai thaise tongo karak oi kola gan thayar kha kotola muya kongsa itu kenapa aja guru aku pandai jalannya
kasi di kita tang tau kai kolak ini no babon isi melang ro kita kasi jaga tanan daga onglai lak ini nok pakai kai sing kisi kan tong kai ini koro kiri tanya naya ko oh kayang tiang khojang na or mas mang khojang onang godra madrak kelang nama no bor riksere baba tutai rogrunya si ang kiri jago oh my god hamu godra madar lama baham ya hangkai joldi amlai bu phang kobor phui kai re phayo a kobor no phuja na chini o station gana ota aja go so o boni narsari na harenya bakla ro amlai ro angke gulmoris ro kai kheta angke tai tam singa mo agor bu phang ro sinaro kai re mase aro kobor mase thathangu pin jaga ni wan chu go bo kobor mu jakta ro kuni je bo thangnya phuinya ar nok chikon sa jakta jara dai re bai pu bo so angka sa phui hinko yang jodon phui bai nyok bisingo da bai jak iko yang cinta kasi jaga gana bo nok tang la jong bo am ko sini kala kya ob kai borok nok tang la kheta jongoro tong na ka tong man hai puno tong yaro simlang tong sarkar maman jing khana na tangai tong gana gini arab ko ma nok suka lama tam ya khung yok khasuk tam pa nasi jebuk sinara chapat disha songna goro se awang ko se khojok songne ko se ta ko se pinke pinki sono oi ha geda dan para o de de sono koi bo tori asang asuk bolong ro tai tori manchi no hele line ke ma thok se phagya kawai thon marsi oh sin leo si thai jong khu kora koru sai thang lage na himde khagde kora koru sabrak lage na boisi khagi sai sibai no thai pung rok toi je thai pung moi song isa la nya ni iko ro mui morong mo kabang ma tongoi hi pa omo kholi chakai baheng no sidoi hi kabang ma ei nogo hangkai mami rok songjaya kho ma bo tini nirambish ni bagai sal jogoi se maisana po hingke je phaisa sana ke boagi hingke busi bar maise hingke taka sore me kalai hune bonsari himana bagai bo phaisa sana am bagai sal jogoi janai phunga bagai bo songya hingke angka maisin box ke pheka thangkanya mamu songoi nai sengsa lai nai ta yango aseleusi tor thaya kota bai songrong hingke monish tongka phangsa hingko leusi bufang channel musung to kora nogo sok phailai kha tabu khungkai ma songkai nogo sok pai kheno tu koi nyai mamui songai mai sai pai kha kan mama kai mukri thangai tongkha hingke ta mai sa bai dorop tu kumani phat ke tu kumani ri ke sujai kori rok samjak tong ko sujai ko gang kan thangmani abo sujak yak ko ta sarap tong suon mai jawan le miawo bolongi thangai akoi nyai last kaisa video pairi rekhata apsa clip delete ding thang tangkhaji na no bo delete ding thango hingke miawo tishon paya koi nyai sari go video pairi mase abo delete thangkai abo ri male ta bos ta ke nang sarai tong phaisu buskang hingke tini angani video no pairi tongo tini phungo tak edit khaijite hingke jotono no koyo ani video no naitok jagoi tongkha hingke like redi naititino hingke bahai nangjaga comment khai sadi hingke tai subscribe khai rejara subscribe khai koro mia asuk video khai maliya je bolong ni phaike no kabangma MB sa khika
Engke an ruto jaga kerana semono memory ni gulmal bang khana rago saikana rago no abo tinin blog o saikana rago memory tam gulmal angka engkai jotono tongbaje angma baksa ani video no naibai ngai jotono no tata.